Ani bwsala Thaniel ni bagwi, ani ayung hwnphano ani bwsala, ang baya phano, ani ang pwrang nokni bohogo achaikha bo. Ani bwsala Thaniel ni bagwi justice naio ang. O justice no manya sak, bwkhwnai phurwi thangbo, latha sungwi bo, bisima gujangwi bo, chwng justice nainai. Thwi thangnani swkang judi ani o langma tongsa kok manwi tongkhe, bwsarokno phano swi kwlangnai, sai kwlangnai, kok kwchar kwlangnai. O khoroktham butharnairokno justice nango, nango no. Rakesh, Sontu, Somendra, borok jesa khe phano justice bongni bagwi ang nango, chwng nango, buma wngwi. Borokni bagwi latha sungwi mokol nukya ondo phano, latha pakuk phano bukhuk bai kok kwchar kwlangnai chwng. Tabuk sak jora manjakya borok helengwi tongo hwnana. Bwkhwnai phurjak phano yakaiya, yakaiya. Haino hai belai kheno uanamasingcha bai kirikmasingcha. Haino hai dalak sidak mapli kasabaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dalak sidak mapli. Hingke tei tabuk tei boksano puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo hai wngno. Hingke tei tabuk tei boksong tinini mapli wngkha bai se. Haino hai thanai salo chini takhuk Thaniel Debbarma. O bai khe chini khoroktham takhuk rok bai bui butharjakmani yagulo. Belai kheno tabuk jora twi bini nok nukhungni borok rok eba bini tei yong song eba bini ma pha song belai kheno tungphla laijak. Tamni hwnba omo hai khe tabuk jora twi chini takhuk Thaniel Debbarma no bui butharnai rokno tabuk bo justice khlai manya hinwi nai eba kunu sasti khlai manya hinwi nai. Obo hai hinwi nai belai kheno bini yong tini salo jolijak bai belai kheno tungphlajak. Tei amoni yagulo bo kubui kokno sawi khwnarikha. Tamni hwnba omo hai khe aswk sal kwdwkma jora romwi thangwi bo tabuk bo chini takhuk Thaniel Debbarma no bunai rokno romwi manya hinwi eba obo hai kunu justice rwi manya hinwi nai belai kheno bini yong jolijak. Tei amoni yagulo bo bini yong sawi khwnarikha, tamni hwnba obo hai khe chini takhuk Thaniel Debbarma no bui butharnai rokno jesa kheno romwi karinai hinwi nai thwi thang phano bini bwsa bwtwi rokno phano obo hai kaisa khata o eba obo hai diary swiwi swi kwlangnani hinwi nai obo hai kokthai sawi phano tobo o butharnai rokno romnani hinwi nai bini yong belai kheno tini salo tungphlajak. Hingke tei tabuk tei boksano mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phaidi tei tabuk tei boksong chwng bisi kok sayawi tinini salo chini takhuk Thaniel Debbarma ni bini yong. O chini takhuk Thaniel Debbarma no bunai rokno tamni kok kwchar khe eba bo bai khe chini tei tabuk tei boksongno message rikha, abono twi chwng kisa kaham khe bujui nalaina. Hingke tei tabuk tei boksongno kisa kaham khe nai tongdi tinini o mapli no. Hingke bo hingke Thaniel ni bini kwkwi, ekdom Thaniel bai achai laimani. Nini dada no muitu de man nang? Mano. Nini bung tamo mwnai? Diari. Diari Debbarma. Hingke nini dada no oron phopka na? Nini dada no bo kok nwng muitu mangkuk? Tini muitu mano. Nono age maya da khai nini dada? Khaio. Nini dada no je bunai bwtharnai rokno nwng tamo nai? Jelo chomna muchungo. Jelo chobwi borokno bo buna muchung ta na? Nini dada no muitu man tong ta na? Nini dada nono age bomhai bomhai khe maya khai muitu rwma nwng age ni kok rok? Mano. Bomhai bomhai bisi maya khai kuk nono? Manwi rok chari phaio. Tamo manwi chari man nwng muitu mankho? Biscuit rok chari phaio. Biscuit rok chari bo? Nini dada bai nwng age kwthalai tong ta na? Hamjak laiwi? Obo hwnkha Diari Debbarma na? Diari Debbarma Thaniel ni bini kwkwi. Nwng bo class o pori mwnai? Five o. Five o. Nini dada bai norok kwnwi na? Hwnkhe khoroknwi tongmani Thaniel hwnkhe do thwikha o jaga phopka bono bini buphayung tongo, Diari Debbarma. Nini class boro pori hinwi sakamo? Five o. Class five o se pori tongkho. Bo bo haino bini dada ni bagwi justice naisingjak, jesa khe phano Thaniel no bui bwtharnai rokno justice obo nango, oboni bagwi bini buphayung bo haino justice bo naisingjak. Do bai sagra di, tabuk porjonto tini bai 14-15 din kai tongkha. Tabuk bo Thaniel bai kwthar no bunai rok, tabuk bo kharjak, nogo kwrwi, injustice wngwi tongkha. Borokni phola sansi khakchangma maya wng tongkha na, o jaga no bathakjak wng tongkha na. Bomo hai uansuk. Chini uansukma hwnkhe to. Bo to bini jora bo phaiya kuchani. Tai kunu oprad kwrwi tei bo butharjakmani. Bini phola je bini justice maya sak. Thangla kahai ma tongo bo. Chwng nukya ba mokol bai. Bo chwng bai no tongo logi. Tam khai chwng hai kok sai maya bo. Boni phola chini logi tongo. Chwng bisas poitoni bisingtwi. O justice chwng naio je chini bwsano butharmani. Justice maya sa chwng bo khakchangma maya. Tai lukurokno o jorani news ni channel ni bisingtwi no koina muchungo jara borokno nugui tongnai. Hui toni kha hwnkhe ba thukuluk toni khai chwng chaya mo hai rok. Chini ukolok ni soitan rokno. Je butharnai rokno. Tai tini saboni kwpalo tamo wngno. Tini keboni bwsai kaham, bwsa kaham kwmai mano. Obo wngya, obo hai kok ya. Kwmai mano, aboni bagwi lukurokno ang koyo borokno nugui tongkhai. Romwi chwng public rokno borokno police ni yago yapharwi rwnani bagwi ang koyo jotono no. Tai nugui tongwi nukya hai khe tongkhai borokni bagwi chwng borokno din rwma se kwlaio. Tai borokni samung chaya borokno swrwngwi tini ani oro wngkhai kwbangma jagao kwbangma desh kotoro tai kaisa jaga wngwi mano. Mo hai sikka borokno rwi maya khe justice rwi borokno punishment rwi maya khai. O borok rokno chwng je romwi sasti rijakya sak ponchon chini khakchangma maya. Tai lukurokbo norokbo khorang tisadi, mo hai borokno mwtwi hai khe chwng toniyaui chwng romwi borokno police ni yago yapharwi rwnani. Nogo buma lengma sichaya, salo 10-12 bar lengo. Tai bini nanabo logini sai thwiphuru khe aswk. Wngkha, obo wngkha bini nana, bini nana o Thaniel bini nana bai no bisi tongo chao thuo omo hai. Wngkha bini bwsani slai phansi bini sukno aswk khe hamjago. Hwnkhe jodi Thaniel no bui bwtharnai rok manjagwi sasti rijak kha hwnkhe, hwnkhe bini nana bo kisala phola tabuk je kwthang tongmani santi wngkha mo. Hwnkhe kwbangma case omo hai bulai toklai khlai omo hai khe injustice wngwi tongo, phiya ba 5 din, 10 din, 20 din, mas kaisa thang kha hwnkhe pok paiwi thang paio, injustice wngwi thango. Phiya ba Thaniel ni bagwi hwnkhe hwnkhe buma song bwswk jora twi, bwswk umor rawi ba bwswk jora twi o Thaniel songno bunai, bini bwslano bunai bo naisingjak. Ang kisa swngnai do bai, kisa sagra di. O Thaniel nini sajlano bunai rokno nwng bwswk jora borokno naisingwi justice rutuknai na belai balogwi thang kha pogwi thanai bahai wansok? Ang ani bwsano je bunai rokno justice mana muchungo tei ani chwraibo o phola khakchangma maya wng tongkhana je bono bunai rokno mayani bagwi. Tei je bono bunai rok bini bwsa bwtwi rok bo moka hai kheno bujagwi thwitu. Obo mas kaisa wngkha, 2 mas wngkha, 3 mas wngkha, hwnkhe borokno pogwi risinai, tei justice nailiya, borokno manjak phano hain nainai de bini ma pura kok se sai manliya, amoswk khe lengjak bini sajlani bagwi. Sudu bini sajla simi wngya, Tripura hasteo Tiprasa rok omo hai je khaijakmani bini bagwi sara Tripura ni borokno kha nanglaijak, justice ni bagwi naisinglaijak, phiya ba bwtharnai rok tabuk bahaino hui tongo, je bwtharnai rokno loge ri tongnai ba nuktwtwi saya tongnai borok bahaino o criminal no duljaknai, tamo hwnkhe saya tongmani, borok bahaino o gunda soitan hamya, sitra rokni omo hai borok rok, borokni omo hai o majra wngwi tongo. Nainai di Thaniel no o jaga no phobmani, bono phobmani bini o mang o jaga no tongo. Bini mang no karwi phola bahaino o jaga no bathakjak wngwi tongo. Tabuk bo chuknohao sokya kho, tamoni khe bono bwtharnai rok tabuk bo manjaya khoni bagwi injustice wngwi tongkha, kwchajak wngwi tongkha. Chwng rutugwi karnai, phiya ba kwbangma borok pogwi thang phano jorani news uram uram phai rutuknai, tei o je khoroktamno maya sa porjonto norokni bwskango phunuknani bagwi chaitoknai. Police rok bo rom swmai ang khe tabuk. Public yaphar din tabuk borok yaphar ya. Sumui sin suk le. Namo suk umoro, omo hai suk no nugui. Nugya tongma se nugui ma tongha. Hai bubu guru gya bere ya bo. Nogo mamang tongo. Paya bo mwkhang. Chwng bena phaio thango hai mai khuri hoka bo bini bo chai thango. Oma. Iko chwla bo mo bo than bo. Takhuk tai bukhuk song Thaniel ni simalwng o yango hwnkhe borokni nok hwnkhe yang side, yang side chakla, yang side do wng yang yang phano 1 kilometer ni bising khna. Bini nana tabuk bo Thaniel ni justice ni bagwi bwrwswk twtwi himwi maya phano simalwng phai phaijajao. Phai phai simalwng nai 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 phaijajao bini sukni bagwi. Tabuk bo justice maya khoni bagwi nai nai je bwswk umor jorao bini sukno simalwng phano naiphai naiphai tongo. Ogo ang, are nana, ogo phai maya. Nwng himwi maya twtwi tam bagwi phai oro? Bokhorok himma bagwi ang phai maya. Sukni simalwng phano nainani phai ta na? Ang naina phaio. Nwng bono markha hamjago na? Belai, o ma, ang bo baksa. Nwng bai mangsi tongmani ba? Bo baksa thwimai ba se ang. Ado. O mokolni mwktwi, o mokolni je ruwaimung, omo hai je papi borok, omo hai kwrwi kwrwi borokno bui bwtharmani. O mwswk umor nana songni swraimung, bo salo bwswk swrai tongkhana, bwswk tamung tongkhana, borok jesa khe phano nangnai hamya samung tangnai, omo hai okhonai. Ha? Bini pap nangmai glak da, bohogo mai bo kwrwi, twi bo manangya, mai bo machaya. Nwng mai mui chaya kha si, mai san si ogo habliya ta na. Lengwi tongkha, lengwi, o do. Chwng lama himtwtwi bo musum, nwng tamo khai tong oro? Ang oro khe musum biruk tongo. O abo nini musumang da? Hwnkhe Thaniel ni bagwi nwng tamo wansok? Nwng la justice da nang? Ang to justice naio, puila simi justice naio, hai phano ang kwchana muchungo, o je bunai rokno chini nai mwthangno tak phano romaya pho, omo bagwi ani dukhu wng tongo. Jotono o bwtharnai rok khoroktham, nini ganda ro ta o jaga bathaka nwng latha twijak, nwng tamo khainai puila? Ang puila bongno nukha hwnkhe no pula buthum bung gwnai. O bai swprak paigranai? Swprak paigranai. Je japha nukso bono ang tak bui paigranai. Bo mai khe bunai nwng phunukla? Bukha hwnkhe bono pura. Omo hai khe? Ang hai khe bunai. Pura khichwlang rok mang tangnai. Pura yakung da maja, bokhok da maja, omo tei hin sai manglak je nango oro no. Aska joli kha ta? Aska joli tongo. Nwng Thaniel para ni borok ta na? Thaniel hai phano bo ano yong bo rwng mano, thago bo rwng mano. Agi rogo nwng bai kok rok salaijak si ta? Salaijak no para hisabe bo tom salai se swng. Nuklaijak tonglaijak. Nuklaijak tonglaijak para kaisa se swng. Tabo naina muchung phano tis kwrwi kha ta? Tis kwrwi kha. Simalwng simi si nuk sinai. Simalwng simi si, am bagwi no dukho nango. O bwtharnai rokno taratari romna bagwi. Bongno sasti rina bagwi. Thwiyo hwnmani bo kisa ni kok ya bwle na, abo tai tisi nukliya. Chwng nukna hwnwi bo nai maliya, tongna muchung bo kok, tong malailiya, kok sana muchung sai maliya, amoni bagwino belai khe dukho nango ang. Thwina kwrwi twi twi se bui bwtharmani ba. Bo thwina muchung ya twi twi no ma thwikha, tamoni bagwi hwnkhe bui bono langma sasoma bagwi. Aboni bagwi duniya jotoni sitra thakjak, borok achai phano se dam kwrwi kha o bunai rok, aswk khe borokni majra sitra sokha ta. Borokno ang borok se hinwi uansukya, borok pura swi musung se pansa hamya. Bo sak se kwlwi phai ta borok bung khna kha. Khna kha, amtwi hinwi thamchi hinwi amswk hinwi ang phunuk se di maya. Teibo tin 14 din kai tongkha, mas kaisa, 2 mas, 3 mas kakha poklai da thanglainani, borok justice maya wngwi borok haino aram kha rok tongphio nani. Ang khai ta amo naya, hai phano ang chwng jodi se nai mwthang rok, jodi se bongno tikhlai maya, ba rom maya, bono chwng jeske phano romnani bagwi chwng public rok chwng ma naituk lainai. Bro justice maya sa, ba bro romjaya sa, nwng pokya khamang da tongnai? Ni bongno je rom maya sa, bongno sasti riya sa poito ani bwkha tak bo hamya. Nwng tai pokya? Pokya jat. Lama malai kha lama phano romnai? Kuno jaga bono lama hwnwi, twiyo hwnwi, hapung hwnwi, bong saka hwnwi. Buphang saka bo do kasai. Je saka phano bono buphang tam hai phano bwthanai ang. Nini bung tamo? Ani mung khe Bijoy Kanti Debbarma. Khapangni takhuk tai bukhuk song paithak jorao tini bai 15 14 din kai tongkha Thaniel Debbarma bwtharjakmani bui. Paithak jorao Sonjoyni loge thangwi Phuja bai Sonjoy malaimani. O Phujani nogo ang phai sok paikha Bakbario. Obo wngkha khe Phuja songni nok o jagao. Hwnkhe Phuja songni nogo phaimani, Phuja bo haino nogo no tongo, bini ma song bo nogo no tongo, bini babu bo nogo tongo, tei bini nana bo haino nogo tongo. Hwnkhe Phuja no boi kebo ba sai tongo, bo nogo kwrwi kha, onyo jaga kharwi tongo, bini yong song bai kharwi tongo, ba potri pot je uansugwi tongmani, o Phuja kunu kharya, Bakbarini bini nogo no tongphaio. Hwnkhe chwng tini phai sok paikha borokni nukhungo. Hwnkhe ang oroni borok bai kisa kok saono borokni nukhungni borok bai. Abo Phujani bini babo kok sana nailiya, tamni bagwi kok sana nailiya saimiliya, bini ma bo haino kok sana nailiya, ba bisingo huijak kothoma tiro tong saimiya, phiyaba borok bai kok sana muchungmani jorani news, phiyaba borok 15 din, 14 din kai tongkha, tabukbo bini ma babu song kok sana naiya, hwnkhe Phuja do bini umor kom, hwnkhe bono bo kok sana naiya, borok permission riya, phiyaba bini nana khoroksa tongo, bono kisa swng naiya nwng. Nana sagra de, kaham da tong? Oh, ang de tam sana cha. Nini sok puja o nok do, bini nok do bo? Bini nok no. Borok o je aro gotho nangmani pore o jaga da phai tong phai? O jaga phai tong phaio. Borok kharya na le? Kharya. Tam khar tongo sa. Kunu khaya, kunu bo khaya tang khana cha. Kharya. Ka adino chwng phai phuru kha nwng tamo kirijak kha sa? Oh, kirijago. Ako tang kiriya tong sa, bohogo mai kiri hinkai. Oh. Buni huk mama 6 kani borkha, bagi 3 kani, buni 3 kani hinkai ang bo kirijak kha ta, mai khe chaya. Sabo mai chaya? Ang mai chaya mang, mai chaya mang songni bagwi kiribo. So gothona wngyani wngmani? Gothona wngyani wngmani. Kibo kiri kha lab lachi kha. Kamang kamang, horo thupro bo saichung no kamang kamang. Nini suk boro tongoi? Ani suk kha iko Chamading nogo pori tongo yo. O Rakesh songni nok hwnmani jaga? Kirija borok ba. O Rakesh bai nwng tamo kwlai bono? Pwthar sa kwlai o. Hingkha borok si bui bwthar hwnwi tabo manjak kha bwle, hingkha bahai tamo wansuk nangla boron do bukhuna? Borok do bukhuna, abo bo ang aswk wansuk maya dai. Bono latha twi tongma rok bui nukha hinwi sabla? Ang to mokol bwswng bo nukya, saibo maya gothona simi khna kha ta. Tabo borok boro thangkhana, nok bo tala rijak. Borok bo thangkhana, borok bo thangkhana, ang bo sai maya. O nini Rakesh no tamo kwlai nang? Putra se. O nini putra se o nogo tiro phai? Phaiya, nukya. Phone rok do khai? He, khaiya, khaiya, o kopal. Phone khaiya. Je aphuru ni waisa phano nukya? Nukya, ang nukya, saibo maya. Oro kebo phaiya o jaga? Kebo pho phaiya, toksa masa pho phaiya. Oko Santosh bo phaiya, Somendro bo phaiya? Phaiya, aborok ang sib siniya. Sudu nini putra. Sare putra saya da, daya bo bang sai maya. Oh. A horni gothona rokno mo bo chaliya da. Borok sai mana sa chwng. Sabo sabo tongo nogo? Chini nogo de. Chini nogo tabuk iko. Nini bwsa? Ani bwsa ta, iko bwsala. O Pujani bini babu nini bwsa? Ani bwsa, bwsala. Nini bwsala khorok bwswk? Kaisa, mo kaisa no. Bo saichung no? Saichung no. Oh. Saichung no. Hingkhe bini bwsa khoroknwi? Khoroknwi. Hingkhe aswk khe tong ta na? Chwla kaisa bwrwi kaisa ta. Ek, dui, tin, char, pas jona tong ta o jaga? Pas jona. O parani bung tamo? Bak. Bakbari? Bakbari. Hingkhe ang bo kiriwi lachiwi. Abo kaka kokong yo jakha ta dai kiriya de ba kwpal kwlai kwlai mani. Kirija borok ba Chamading aro pori tonjak kha ta. Kiri porna rohormani se? Porna rohorjakmani. Bo class o pori? Abo class bo saimaya. Tongdi. Nono ang sarika. Kota bo saimaya pura chwlano. O bui bwtharnai rokno nwng sasti do rwna muchung? Sasti tambiya tongsa ride. Amo hai belai oporad wngkha na bo? Oporad, oporad wngkha. Tamni buini bwsa bwtwi no bwtharna se bo. Toksa masa bwthar mase. Bwthai ene mui han mui soro no se. Phiyok bai rohoro. Nin bwsa pangthwng, nin suk pangthwng, hamya samung tangnai nokho romna nango na? Romna nang ta. Hingkhe nini putra sa bumani bono bo romna nangkha ta? Nangkha ta. Hai. Nwng khobor mankha sahornai da? Khobor mankha to saharnani, tam saya tong. Na hui do tono? Hoya, ang amtwi hoya da, yung ma, ang tam hui tongnani. Hoya ang amtwi. Iko tini bo thangani buini hugo, khwna bo thangani buini hugo, ma thangni kaiye, bok ba, ani bo hamjak yagul sobo, ang bo sobo. Maring kisa to bo jalayo. Kisisa. Hingke tei dino khai thanglai chakwa, iko chosma ni gari pata nugya dipa, adino khai thubya ta ang kisa, nwng ano chong, nwng ano nana nwngya, dai, buini hugo thang phaiya jao. Adino bro, oro phailiya na? Phaiya. Boro tongwi kha sa hwnkha bro? Sabo? Nini o ko nini hamjwk song. Oh, iko a param ble. Chwng aro thangmani kwrwi hinwi sabla. Oh, hwnkhe bazar o do thang tongwi kha. Bazar o thangya puja no iko khobo khwnabo hamya wng tongkha cherai ba. Hwnkhe iko rok bithi rok chari khna ta doctor phunuk amtwi. Acha, acha. Amtwi ta, anta ta ta sayang. Tabuk nwng tei kiri? Tabuk bo kiri tongo dai mai tang tei. Tabuk no kiri? Mode. O beparo tamung no ani bwsla bo kaisa sukrok bo kwnwi hamjwk bo hwnkhe ang kiriwi bwsa bui hino. Tam kirinani nong chaya wngya. Nwsala kutam khaiya amtwi rok nwsala solona tango chao. Ha bo tang phainani. Kuno hamya khaima se kwrwi ba? Hamya khaima se kwrwi. Opra khaima se kwrwi. Hamya tongkha se. Hamya tongkha se. Boro hamya khaima bagwi nok yakarwi ma kharkha. Nok yakarwi ma kharkha ble. Ang hamya se khaima kwrwi ang bahai khe khanai kharya ang. Iko ani busuk tini borok kwthal pori phaio. Sorkarni school. Wngkha maidam pha chwngkha ta. Hwnkhe nwng khobor mankha police rokno sahornai ta? Aw. Nini putra sosongni khobor mankha to sanai. Aw dai. Khobor ma tam saya tongo sa. Ekdom mwtaini swmai romwi sadi. Aw mwtai rok swmai romwi sanai. Tam saya tongo sabo ang amtwi no. Khe tai nini o sukno aro porna rohornai kuda? Abo khe to ang khe to rohorya hinwi hino. Tei rohorya hino. Abo tabuk se solution wngya kho ba, tei se manjak kho ba. Aw. Kiri ble. Kiriya diba. Tongsi to dokono. Tong sito, an suk tong sito. Nini bung tama? An bung de Maloti.